Shiˍ iˉ bawˆ hpfuhˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ leh ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ hpanˍ k'ai law k'o, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'a hpanˍ k'ai ve chaw ve awˬ hk'eun yehˇ leh shiˍ iˉ bawˆ chehˇ ve shiˍ iˉ oˇ ve nehˉ ve yoˬ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la baˇ neˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi hk'e le ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'e leh, miˬguiˬ awˬ leh gaˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve gawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve k'awꞈ gawˬ k'ai ve law k'o lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ yaˇ maˇ peuˬ daꞈ-o ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh kuiˇ k'ai chehˇ ve, kuiˇ k'ai la ve shaˍ, aˉ lehꞈ hkawꞈ a k'o maˇ kuiˇ tuˬ haꞈ shaˉ g'a ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh, luˬ k'ai chehˇ ve, hpehꞈ k'ai chehˇ ve, gawˬ k'ai chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ pehnˇ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ lehˬ la k'awꞈ chiˆ la tuˬ ve, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw chehˇ leh, bon hkawˇ na chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ paˉ awˬ ha nyi leh, bon lawˬ chehˇ, bon hkawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hkui caˉ leh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te g'aꞈ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a luˬ g'a suh cawˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh, nawˬ te taˍ ve kanˉ, nawˬ ve ka tiꞈ chi htaꞈ na heuˆ na g'a nyi mawˬ tcuh laˇ leh, nawˬ htaꞈ yonˍ g'a tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'e leh, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh, maˇ hpehꞈ jaw maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, ka ma ka teˇ g'uiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh ponˬ laˬ htaˇ k'awꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ leh bon yehˬ lonˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw leh gawˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai leh k'awꞈ haw chiˆ jaˇ laˇ ve pa taw leh, oˇ chaw mui kaꞈ mui maˇ g'a lawˬ lawꞈ te laˇ ve pa taw leh, keu tuˬ ve kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˍ pa laˇ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ hpawˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ heuˆ gaˇ maˇ hkanˍ gaˇ maˇ hpfuhˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve tuˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui chi hk'e taw taw maˇ hpehꞈ la mawˬ sheˍ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e taw taw k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haw chiˆ goˇ choˆ jaˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ goˇ choˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, mvuhꞈ kaꞈ suh, suhˆ cehˬ kaꞈ suh leh, goˇ choˆ jaˇ ve pa taw leh, meuˇ k'o to nuˇ to shaˆ kaꞈ oˇ lawˬ k'aˇ iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ ceh ca chehˇ la tuˬ ve, chehˇ maˇ g'a ve le. Hk'aw hk'oˆ oˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ ve, hk'e k'o suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ suh peuˬ e tuˬ ve, awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ oˇ hk'e ceh ceh ve kaꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw chi teˇ hkui oˇ hk'e ceh ceh maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh, hk'a cawˇ cawˇ ca hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi nyi law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, hpehꞈ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ, ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ, ngaˬ hui maˇ g'a gaˇ, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ le. Nyi ma luˬ tuˬ maˇ te, yaꞈ tuˬ maˇ te ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te laˇ nawˬ maˇ shiˍ le, nyi ma ca yaꞈ la ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ naˬ gaˇ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te laˇ naˍ maˇ shiˍ le, nawˬ maˇ g'a naˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve, G'uiˬsha hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ceh maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, maˇ hkanˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ maw maw ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˍ lonˉ teˇ hpaˍ tawˆ la ve le. Oˇ, a naˍ awˬ beuˬ naˆ tsuhˇ maˇ juˆ keu kaꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ beuˬ naˆ tsuhˇ k'awꞈ juˆ keu a k'o, chi teˇ hkui awˬ beuˬ naˆ tsuhˇ juˆ keu a ve pa taw leh pa haˉ cawˬ jaˇ leh, awˬ beuˬ naˆ tsuhˇ a pa taw leh g'aˇ hteꞈ a moˆ te daꞈ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ taˍ daꞈ chehˇ ve cawˬ ve le. Daꞈ tuˬ ve te ve hehˉ dawˇ k'o maˇ k'awꞈ heˆ law k'awꞈ juˆ keu a laˇ ve chi teˇ maˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ leh, a moˆ te leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ taˍ daꞈ chehˇ leh, g'aˇ hteꞈ shaiˍ laˇ tuˬ ve gu laˇ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu ve awˬ lawn caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai k'o hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw a ve haꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ la htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'a tawˍ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nyi ma luˬ jaˇ. K'oˆ sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ chaw, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve chaw chaw teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve chaw k'oˆ sha jaˇ ve k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ, maˇ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'ai leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ kehˬ nawˬ ve chi awˬ k'oˆ laˇ ve awˬ, nyi ma awˬ k'oˆ sha jaˇ k'o maˇ naˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ naˬ paˍ oˇ ve chi awˬ nawˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ kehˬ k'oˆ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ heˆ ve k'o kehˬ ve k'o le. Hkanˍ haˍ jaˇ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ heˆ le. Pa haˉ g'a hpuˇ laˇ leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o te kuiˬ te cawˇ ve kaꞈ maˇ te, teˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ca te, chi hk'e a pa taw leh nyi ma maˇ sha leh awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ca tawˆ la ve. Chi hk'e te laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw g'a chehˇ leh pa haˉ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Te kuiˬ te miˬ te hpawˇ fuiˍ maˇ g'a g'a k'ai ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ le. Dawˇ maˇ pawˍ pawˍ e k'ai ve k'o, hk'aˬ ve te cawˇ le naˍ teˇ nyiˇ shehˆ hk'aˬ ve le k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ nyi haˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, a, G'uiˬsha chi kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ nyi laˇ ve le naˍ. A, G'uiˬsha chi kaꞈ ngaˬ a yiˇ maˇ te laˇ ve le naˍ. A, ngaˬ meh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le naˍ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ chiˇ baˬ laˇ ve le naˍ tehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e ca dawˇ la leh nyi ma i nyi ma luˬ la puiˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ bvuhꞈ laˇ ve, Pawˇluꞈ bvuhꞈ a ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 26 chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ ce. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ a laˇ k'o, dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ laˇ k'o, bon lawˬ kaꞈ lawˬ maˇ laˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ jaw tuˬ yoˬ le. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve g'a hpuˇ jaw ve chaw law k'o, hk'aˬ hk'e g'uˇ suhˉ taˍ lawˬ tuˬ le naˍ, hk'aˬ ve a lawˬ a tuˬ le naˍ, oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw hk'aoˍ le naˍ le, peuˬ le taˇ le chi ve kaꞈ k'oˆ cawˇ ve kaꞈ k'oˆ cawˇ, chi ve g'uˇ suhˉ k'oˆ cawˇ laˇ ve g'uˇ suhˉ k'oˆ cawˇ law leh meuˇ k'o bon lawˬ kaꞈ maˇ la laiˬ. Htaiˇ hkawˇ k'o สมาธิ le, nyi ma kaꞈ maˇ gawˬ ve naˉ, สมาธิ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ e k'ai, tawˇ yaw maˇ la laiˬ, bon lawˬ maˇ la laiˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e te dawˇ haˍ leh bon lawˬ maˇ la laˇ k'o, shaˍ leuˉ leh, oˇ G'uiˬsha geh kaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˇ maˇ g'a laˇ k'o lehˬ, k'awꞈ lawˬ maˇ la laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ ka naˉ ehˉ 26, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 8 ehˉ 26 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ ti awˬ taˇ fuiˍ maˇ g'a, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ ve oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw ca maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ tan bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ haꞈ haꞈ leh, nawˬ haꞈ ga laˇ ve chaw haꞈ nawˬ mawˬ gaˇ k'o, oˇ nawˬ pa haˉ hpehꞈ leh nawˬ naˬ leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a htaˇ, nawˬ haˍ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ, oˇ nawˬ geh awˬ laˬ leh laꞈ sheh che leh nawˬ htaꞈ g'a ga laˇ ve chaw oˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ tehˬ nawˬ haꞈ leh nawˬ htaꞈ ga laˇ ve. Chehˇ sha hpehꞈ sha leh nawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ daꞈ ve te piˇ g'a leh yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ daꞈ ve te laˇ chehˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh haꞈ ve taˇ dawˇ oˇ ve chaw le. Nawˬ kaꞈ daꞈ ve te piˇ leh yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ daꞈ ve te laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ chehˇ htaˇ, nawˬ geh laˬ leh nawˬ htaꞈ ga laˇ ve, nawˬ te maˇ g'a ve nawˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ htaˇ, nawˬ haˍ g'awˇ jaˇ chehˇ htaˇ, laꞈ sheh che leh nawˬ htaꞈ ga laˇ ve, chi hk'e le ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ htaꞈ ga laˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve hk'a shuˍ shuˍ choˬ kaˬ lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. 26 awˬ hk'aw, nawˬ ngaˬ hui awˬ to dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ. Chaw yaˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a-oˬ. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ hui maˇ lehˬ g'a suh tuˬ laˇ, g'a luˬ e tuˬ laˇ, mehˆ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ laˇ ceh dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma taˇ luˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve Pawˇluꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon bon Awˬ ha hpu lawˬ laˇ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ta Awˬ ha hpu bon lawˬ laˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ ve maˇ shiˍ G'uiˬsha geh awˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'oˆ lawˬ kuiˬ ca maˇ g'a. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma kaꞈ yawˇ na g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, Awˬ ha hpu nawˬ awˬ ta bon lawˬ laˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha cawˇ ve, G'uiˬsha nyi ma sha ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ ha hpu chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon awˬ ta bon lawˬ laˇ ve k'o, Pawˇluꞈ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. Ngaˬ hui te maˇ g'a, te maˇ puiˉ, te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ pon g'a ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ta g'a ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chaw kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui lawˬ ve hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui lawˬ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu chi G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˬ hk'e ve yawˇ shiˍ ve pa taw, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ pon lawˬ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ laˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ la g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 34 htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aw nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ ehˉ 34 htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aw nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ le k'o, a shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ sheˍ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ a hk'awꞈ nawˉ shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh chi teˇ hkui Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha hpawˇ mui a leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ta bon lawˬ laˇ chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ laˇ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ taˍ laˇ tuˬ ve, venˇbaˆ taˍ laˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sha hpawˇ lo mui a leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon G'uiˬsha geh lo bon lawˬ laˇ chehˇ ve tehꞈ ka naˉ ehˉ 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi Awˬ ha hpu ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon lehˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ta Awˬ pa G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ piˇ loˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ piˇ loˬ. Chi pa taw leh dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ loˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ. Awˬ lawn k'o hk'e leh Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ ta bon lawˬ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ ta Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sha hpawˇ lo mui a leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta bon lawˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yeꞈ loˬ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ cawˬ piˇ loˬ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yonˍ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ laˇ chehˇ ve tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Ka naˉ 28 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ shiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ le, ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ taˇ dawˇ mehˍ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e leh, maˇ hkanˍ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te leh, G'uiˬsha chaw nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la laˇ g'a ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ maˇ dawˇ cawˇ ve, maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn haꞈ yehˇ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chaw naˬ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ a kuiˬ lo k'ai leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve le, taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ naˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e leh, a hpu maˇ cawˬ leh, shu geh jeˬ cha jaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yuˬ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi hk'e taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ jeˬ cha kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Leh nawˬ jeˬ chi ponˬ e tuˬ yoˬ, mehˆ kaꞈ nawˬ jeˬ chi shaiˍ g'a tuˬ yoˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui a tawˇ chi hk'e te yaw laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve lehˬ maˇ heˆ awˬ le. Daꞈ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'e le hpehꞈ a ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a hpuˇ chehˇ ve pa haˉ tawˇ pa haˉ te leh, nawˬ kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw, nawˬ ve teˇ yehˬ k'a k'a, nawˬ ve teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ceh ca caˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, chehˇ chehˇ leh nawˬ kanˉ maˇ g'a te-o le. Kanˉ yuˬ tawˆ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yuˬ laˇ leh taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, a suhˉ teˇ pawˆ te leh kanˉ shu yuˬ baˬ laˇ ve aꞈ kehˉ chi teˇ pawˆ hk'e leh a suhˉ teˇ pawˆ kehˉ kaꞈ ha pa fawˇ daꞈ ve aꞈ te laˇ k'oˆ laˇ mehˆ leh a suhˉ teˇ pawˆ kehˉ kaꞈ daꞈ ve kanˉ piˇ laˇ k'oˆ ve laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve le. Chi hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ leh chi hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve law k'o lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui na yaꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ choˬ kaˬ lo awˬ hk'aw G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh tuˬ k'oˆ ve chi, แง่บวก daꞈ hpawˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ la tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh k'oˆ gaˇ ve mehˆ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ chi hk'e te dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ka naˉ ehˉ 28 te leh ka naˉ ehˉ 30 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te leh, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ te laˇ k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve htaꞈ te laˇ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ, nawˬ haˍ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ kanˉ te chehˇ ve shu yuˬ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ htaꞈ kaˇ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ mehˆ, nawˬ htaꞈ kaˇ leuˉ leh ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ mehˆ, nawˬ shu htaꞈ jeˬ cha jaˇ leh, nawˬ jeˬ cha ve oˇ ve chi G'uiˬsha hpu teˇ diˬ piˇ laˇ leh nawˬ htaꞈ shehˍ tcuh laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ shu htaꞈ jeˬ maˇ cha htaˇ, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˇ te ve i ve, nawˬ shu kanˉ maˇ yuˬ baˬ laˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ a yiˇ maˇ te. Nawˬ kanˉ g'a te chehˇ htaˇ, nawˬ liꞈ hpu maˇ g'aw, bon yehˬ maˇ k'ai, a yiˇ maˇ te, bon maˇ lawˬ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpuˇ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kanˉ te chehˇ htaˇ nawˬ liꞈ hpu g'aw maˇ g'a, bon lawˬ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ htaˇ, nawˬ maˇ naˬ sheˍ htaˇ nawˬ liꞈ hpu maˇ g'aw, bon maˇ lawˬ, bon yehˬ maˇ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ htaꞈ naˬ tcuh laˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha paˇ lo jiˇ k'awꞈ la leh, Aˬ, ngaˬ te chehˇ ve chi chi hk'e ve law vaˬ, maˇ daꞈ ve law, ngaˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha vuiˇ daꞈ chehˇ ve law, ngaˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ dawˇ chehˇ ve maˇ heˆ law, ngaˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha miˇ uiˍ la mvuh la tuˬ te chehˇ ve maˇ heˆ law, ngaˬ te chehˇ ve co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ te chehˇ ve maˇ heˆ law vaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la laˇ ve chi awˬ hk'e leh hpehꞈ la leh ngaˬ g'a hpuˇ ve chi htaꞈ te leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ va tuˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ cuˇ tuˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ peu tuˬ, G'uiˬsha chi chi hk'e te laˇ ve law vaˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi tuꞈ ve hkanˍ ve chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi naˬ ve gawˬ ve chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi jeˬ cha vaˇ cha ve chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw-a, ngaˬ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ-a, ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi-a. Chi hk'e te laˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Nawˬ kanˉ ce ve htaꞈ kanˉ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ mehˆ, oˇ kehˉ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Oˇ hk'e taˇ dawˇ. Oˇ hk'e piˇ laˇ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve bon yoˬ naˉ, G'uiˬsha a loˍ cawˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ a yiˉ uiˍ ve awˬ hk'e leh, choˬ kaˬ lo ka naˉ 28 te leh 30 awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve oˇ ve chi hk'aˬ hk'e le le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, G'uiˬsha paˇ g'aˇ hteꞈ chehˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ a yiˇ g'aˇ hteꞈ te la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca la tuˬ, awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui kanˉ g'a te ve htaꞈ pa taw leh, g'a hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, kanˉ htaꞈ tiˉ te k'ai ve law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a le. Yaˇ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a. Yehˬ shehˍ ma kaꞈ awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a. Teˇ geh kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o hk'e leh kanˉ htaꞈ tiˉ caw caˇ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, leh g'a hpfuhˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o shinˉ nyi bon lawˬ ve kaꞈ k'ai maˇ g'a. Kanˉ kiˬ ve k'oˆ k'o hk'e leh, aˉ yaˇ awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ kanˉ k'awꞈ taˆ e gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ caw caˇ k'ai ve, g'aˇ hteꞈ te k'ai ve, chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e mawˬ laˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, kanˉ ce tcuh laˇ ve, kanˉ maˇ g'a te tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ yanˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ leh, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw a yiˉ te la tuˬ awˬ yanˇ piˇ leh, teˇ geh bon lawˬ, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ dawˇ nyi tuˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e le hpuˇ tcuh laˇ, hpehꞈ tcuh laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, kanˉ tiˉ te k'ai leh teˇ nyi a shaꞈ leh la paˇ neˇ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ-a le. Hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ tawˇ yaw-a ve, ngaˬ hpu hk'aˬ ma ma cawˬ kaꞈ, awˬ leh meuˇ ngaˬ naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ leh suh ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o, hpu oˇ ve caˍ leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ awˬ ta ca hkanˍ suh tcuh maˇ g'a lawˬ ce. Ngaˬ hui awˬ to ceh g'a suh ve law k'oˆ ve, nawˬ hpu hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ nawˬ hpu cawˬ jaˇ leh nawˬ maˇ suh k'oˆ ve mehˆ g'a suh tuˬ ve law ce. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh chehˇ sha cawˬ sha hpehꞈ sha, ha lehˬ dawˇ sha htaˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui tcuhˉ tcaꞈ maˇ ca k'oˆ ve, Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te k'ai ve. Ngaˬ hui ca g'a ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve dawˇ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh ngaˬ hui pehˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ ngaˬ hui te k'ai ve. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. G'uiˬsha ha lehˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw hui awˬ pon, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve g'a hpuˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chaw, yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh k'oˆ ve chehˇ ve chaw, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ veuˇ daꞈ chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha leh, ha pa hpawˇ daꞈ leh, kanˉ daꞈ leh le, pehˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ veuˇ daꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te chehˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ la leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yawˇ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ chehˇ leh, yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˇ loˍ ve lehˬ maˇ heˆ. Awˬ liˇ hpu chi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ loˍ ve yoˬ. Maˇ ha lehˬ ve lehˬ maˇ heˆ le. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o, naˍ hk'awˇ nyiˉ-ehˍ naˍ hk'awˇ g'uiˇ-ehˍ le, nyi ma sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o le, shu chiˇ mvuh piˇ k'o taˍ uiˍ piˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi co co ngaˬ hui geh lo chehˇ maˇ g'a. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ca ha lehˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'uiˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, ngaˬ hui a yiˇ te cawˇ ve co co ngaˬ hui geh chehˇ g'a ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh a ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve chi htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ cawˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve leh ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e le ve htaꞈ maˇ te maˇ teh le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ngaˬ hui g'aꞈ te k'ai ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gaˬ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve chaw, G'uiˬsha kuˬ yuˬ-a ve chaw law k'o hk'e leh, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ le, Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve ceh maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ chehˇ ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ tuˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve oˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ ve te laˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve k'oˆ ve chi, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-oˬ ve htaꞈ k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi, nawˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ nawˬ haꞈ ve k'oˆ law k'o, nawˬ chaw haˉ paˍ hpehꞈ leh yaˇ miˇ ma oˇ teˇ g'aˇ nawˬ haꞈ ve k'oˆ law, yaˇ miˇ ma oˇ ve nawˬ heuˆ ve k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ leh, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ leh chaw haˉ paˍ oˇ ve yawˇ haꞈ ve yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, chaw haˉ paˍ oˇ ve yawˇ heuˆ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve oˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo g'aꞈ yuˬ chehˇ g'aꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui ve a loˍ g'aꞈ te chehˇ ve hpfuhˆ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yonˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve, oˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ k'oˆ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yaˇ nehˬ yaˇ nu htaˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ k'o hk'e yaꞈ e laˇ. Nawˬ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ haꞈ laˇ k'o, yawˇ ve awˬ lawn nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca nyi ve, yawˇ ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ ve, hk'aˬ hk'e le ve chaw naˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw naˬ, hk'aˬ hk'e te chehˇ ve naˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve naˬ, hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve naˬ, hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve naˬ, oˇ hk'e le ve g'aꞈ ca ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ tuˬ te ve, chi ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e G'uiˬsha haꞈ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ sheˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ, shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngaˬ haꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ g'aꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ daꞈ tuˬ te ve, G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, chi hk'e le ve chaw htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ sheˍ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ sheˍ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai chehˇ ve ngaˬ hui te chehˇ ve chi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ-aw law laˇ. Maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ shuˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo awˬ yanˇ yehˇ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ hiˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ.